Muciĩ munene wa Nairobi turacera thitĩnji-inĩ itiganĩte cia matatu na turambĩrĩria ĩno ya railways. Haha turacemania na athii kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhaica matatu matekĩrĩte mask, na mũndũ araingĩra matatu-inĩ atethambĩte moko na kana kũhũthĩra sanitizer, na wakĩeha makĩria marenyitĩrĩra cuma ici matekũmenya ũgwati ũrĩa mang'etheire wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Naonelea si vyema kwa sababu idadi inaendelea kuongezeka ya corona. So mimi kama mwananchi nitaumia because mimi kama mwananchi mwenye sina pesa, sina uwezo wa kujitibu ama kinga hiyo, lakini kwa hao matajiri nini kitu kama hiyo, hao at least wako na pesa, wanaweza kuikimu. Ona thitĩnji-inĩ ingĩ noguo maũndũ maikaire, aruti wĩra hamwe na athii makĩoneka kwagarara mawatho ma kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19, arĩa twaranĩirie nao makĩgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria matatu ikuage ta mũtugo. Kwa sababu sasa ulikuwa unapata ile wakati walikuwa nabeba less capacity, walikuwa natumiza sana. Unaona sasa wao pia wanasema wanalia juu mafuta imepanda mara nini, lakini naona kwa kesho watatujali, hata fare nao itapungua kwa sababu wameruhusiwa kubeba ile full capacity. Unaona sasa kwa hiyo mimi naona hapo serikali imenisaidia sana. Naona itakuwa na challenges kwa sababu kulingana na pale walisema watu waende capacity wabebe Monday. Kuna vile mikakati ya viti ilikuwa imesemekana ikuwe na social distance. Gari zingine tulikuwa tumetoa baadhi ya zingine viti, na siku yenye sasa tumeambiwa ya jana na leo, kesho ni Monday. Kwa hivyo kutakuwa na upungufu wa magari. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere gũcoka thĩ. Sisi tumepeana amri kwa wabunge wetu wasukuma hii mambo ya kufungua nchi na vile mambo ya chanjo, na tayari watapeleka miswada huko. Tulikuwa tumepeleka miswada ya kwa mabasi ziweze kufunguliwa na zimefunguliwa, na wiki hii tumeongea na party leader, kuna miswada mingine tutakayopeleka pia. The country needs to open up. We need to open the economy of Kenya. Watu wameumia ya kuchoka. No ti othe maragarara mawatho maya, amu kwĩna angĩ mararũmĩrĩra mawatho mothe marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũgitĩra athii yao. Vitu kama sanitizer lazima tutatumia ili customer akiingia kwa gari na sanitize, avae barakoa vizuri na ajifunike, ajikinge yeye mwenyewe, kwa sababu sitaweza kumkinga kuanzia kumbeba na nipeleke kwao nikimkinga. Nitamkinga kwa gari, akifika kwao na yeye ajikinge, kwa sababu corona si ati imeisha. Lakini kulingana na leo na jana vile nimeona, kuna abiria ambao hataki kutangamana na wengine, na kuna wengine pia wanaogopa pande ya bei. Sasa kuanzia kesho tutaamua kama kuna yule atakubali kukaa na mwingine akubali na kulipa hiyo pesa 700. Lakini kama kuna yule hataki kukaa na karibu na mwingine, kuna gari nyingine ambayo itakuwa kando yake. Thirikari ĩrutĩire ene matatu na arũgamĩrĩria sako ciothe watho wa gũtigĩrĩra athii nĩ mekĩra mask, magethambaga moko kana kũhũthĩra sanitizer makĩingĩra ngari ciothe ikahuhĩrwo na ndirica gũikaraga ciĩhingũre, na arĩa mekuna mawatho macio matikwĩrica guoko kwa watho. Ndio wa usafiri wa usiku tunaomba tufunguliwe pia, kwa sababu SGR inaenda usiku na haijasimamishwa. So sisi tunashangaa ni kwa nini tunakanyagewa tuweze kuenda usiku. Unapata hata kama tumefunguliwa kwenda mchana full capacity, tungeachiliwa pia na usiku. Unaona? Ndio at least magari ya loni yalipwe na mwananchi kidogo afanye biashara kwa urahisi, sababu akienda usiku anarudi mchana. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona kana mawatho maya nĩ mekũrũmĩrĩrwo gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere kwamũkĩra njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.